Brok sai sanjak kaham mani kaisa Phai mane tamnane naigena tam sok pakya camera stand order mani tongo vlog ni bag moka haipano beskang program tongo mela rogam bage ang nahaga oboni dam ang nama sanai hingga corona gina besek bom hai sanjao paikya sini manai boya song delivery khanya bagai borok salo somi kering jage delivery receive paikya kana nyai tam bom hai nai ka ini kisah dosa kau mana không nhìn thấy bị cả bị nó bị bỏ rọc cả cái yang mà này rọc là không mình cái con này anh bắt khăn stop mà này tâm hơn anh muốn dùng mà cái sa social media wa keren rong bagai orang rok sabai mana haro norok masuk tenung ni hamzang maman ma bagai okay yang kulok tongkha nang no puno galiana kadi kulok mani baskoi komo paket rock okay omo hake 3 polti pore sopakya finally omo gena ginor tom ini saja biji hile ya 300 gram motong kan okay to mani kun bisi kai chokore finally omo hai okay bopom hai ki salok to sang na je ko jawan sung mani busuk lo sai chi me ko tam nat kara kara khaija yang khai to do to sai ya yak si keser kam la thu ring je mani jiboni khaija mo tai sai man jila yak si keser bi ko su mani karak na mo sadi onti khulogo cái lobby mà mani mo ba media rong hajing si pula te churu churu ma wa ke chu khabla mo thing tong balai ke hambai Flipkart company rong na rang bai mun bai no horo rang ken rong rang oban kom dam na haka discount no mo nani kolo khun bara khun haya saras to so dam rong ka bo nani 1200 na mo hepa discount haka mo touch khemeta mo touch cheriwo okay yang dokumen pan kun yang mo yang touch cheriwo okay tese nolo yang touch cheriwo koi teste tolong ho jengke 1 2 3 domorom ya ke 1 2 3 4 okay tolong ho jerong ho ja pas ka yang rong ho 6 ingkor ke bhe camera be asa oro ni stem ka so pali ala mo bhai biar nasa camera tak siya oras mak hem lu jeta oro bhai mobile ber na ba abo khongkar ro holi ja mo kha ting tongo sukha hamno sorponas bo khongke ke bhai ke mobile ber na sa ro kum haji gri ko mo makna ari mo kotoro nat to ting tongo nadi to kon problem kure ngor bo khong semali nani gina to khulo kon krita mo ba or bera mase sorbonas tam order khairi kana semali ya pura si mani maya mak sari kitan khai grup nani sukma kha sukhang chaja khe nono phunuga noklok tai besuk sukha apan ta se mani system khena ko kana jiwon besuk khoro bera gam sima phunuk sinai besuk kusuk অনেক kusuk মানে 6 ফুট boroni silai laijak borok kolor rokai tu engkai sarasu sana nangka haipan si gor kuno si bera danai keriko haipan je nangko oro tekaisa busu nangno sachi meko norok ni bagai ang norni hamjang man norni support ni bagai video khai tong norok support khai di ang subadi ang omo haimani rokna hamani ang rang puisa thangpano norni hamjang mani ang youtuber mana bagai social media wo norni hamjagma support norni subawo nango
hor kaham jotono kaham tongdi obo tini ani mani phaimani Flipkart ni ang saka ang obon dam 1200 nang ang sara 800 khana haka engke tei bo khok maya ko tak tei order se khenangko engke ang saimalia bomsugo nangnabo ang hanrok ni subasu noni hamjangma nango hor kaham jotono kaham tongdi kaital jotono hamari klai tong hambai.